Ia, e talitonu e matafanua i le Atua mea uma. Malie lava. Ae siufanua i lo tatou ola. Taoto ia faalaau totofi le maualuga ma le fesaua'i o papa faasauatupu. Aua le afifio o paia o Samoa i ona muliauma faalupe. Faafetai i le agalelei o le Atua i le soifua ma se ola o le polokalame, ia ua tatou maua mai ai foi le masina lona 11 o lenei tausaga. E ui lava ina felouaiga ma i le soifuaga i mala faalenatura ma mea uma, ia a ua le faapena si o tatou atunuu o Samoa. Ia, afai foi o le a outou silasila mai i suiga o le polokalame, ia o lea e sumu atu nei i Bali i le faamoemoe pei ona i ai. O i nei i Bali, ia o le teuila ia e ola faasoloatoa, o le mea lena ua outou silasila mai o lea e sei atu le teuila, ia e vaoa ai Bali. Samoa i ou paia ma ou mamalu, e le o se faasolo e toe sooa po o se laau e toe tapue. O paia e tumau o sa e le avea, le afifio o Tama ma o latou aiga, aiga ma latou Tama. Ia ae tainane foi le mamalu ia te oulua Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tumau lava e le avea le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu, faafalemasofa i nuu ma afioaga, manuia e le Atua le tala faaauto ai i itu e fia o le lalolagi. Lenei afiafi, ia o lea o le a talatala le upega o le vaofilifili o Samoa, ia o se taimi foi ia taunuu mai ia Tuipea ia i luga o le tatou polokalame, ia lea e mea sili ona taua o lea ua tatou feiloai ma le tofa ia Alofapo, le mamalu ia Saleaula, ia faapea foi le afioga ia Kaito, susuga Liliao o lo o tai i le soa. O le viiga o le Atua e le toe tausulaina. Ia o lau lea taloga atu Alofapo ma faaaloalo. Ia o lea e sumu atu luga o le pasi, ia ma lou faaaloalo tele. Malo, malo faafetai, malo fetalai Leulumoega. Ia. Lau tofa foi Suli, Tuisavailuu. Malo le, malo foi le malaga manuia. Ia, faapena foi. O a mai le tauiga? Ia foi i nei e sili atu le vevela nai lo Samoa. O le mea na i nei e vaku foi ia lau fetalaiga Alofapo. O lo ka mafaufau foi lele vaega faafofoga mai Samoa. E i ai se sootaga o Samoa ma le siosiomaga ma i nei Bali. E leai se laau e le maua ai, e maua ai le koko. O le teuila ia, o le taamu, o fai, o mea uma. Ia e oo foi i tagata, vaeatu le toatele foi le tatou atunuu ua oo mai i nei. O le laufofoga fiafia o tagata, na nofo lava lea faapea, pei e i ai se vaega o le foafoaga a le Atua e fesootai ai Samoa ma nei atunuu ua i ai, e le gata o le siosiomaga, ia a o faapena foi ia foliga fiafia o tagata, a o lo o lelei le tau. Lelei lava le tau i nei i Bali o lo o manaia mea uma. Ia, malo. O lava e matamata atu sulu o le tino o lo o maua pea e lau tofa le soifua laulelei, ia faapea foi le tou faigamalaga. Se aso foi o muamua, ia toe taliu i Aotearoa, ia taiala pea le alii auala uma aemaise foi o le tou nopiai ai i lena foi atunuu. Ia, ae o le tatou polokalame, masalo e o se taimi taunuu mai Tuipea, ou te le o iloa, ou te le o toe ou te le i maua po sa ou vaai foi i le Messenger e leai se faaaliga o aumai po o le mea ua tuatuagia le toeaina. Ae pei lava foi ona tatou talanoa i le vaiaso talu ai, vaivai ma le Malo, o le tatou talanoa i le va fealoaloai o le atunuu. Ia sa faasoa mai foi nisi o le mamalu o le atunuu ma aumai foi lo latou finagalo ma so tatou manatu. Ia, ae peitai e i ai se tasi o tamalii na fesili mai i le faatau a le atunuu. Ia lea sa avatu lava i luga o le upega tafailagi o le vaiaso lenei tatou toe talatalanoa ai i le faatau o le atunuu, aua e i ai foi ni fatia ua sola ma ni taimi ua alu sa tatou talanoa muamua ai. Ia ae lelei lava le tatou toe talatalanoa ma toe faamanatu i le mea lea o le faatau o le atunuu. Ia, ae le i avatua se manatu, ia, lafo atu i lau fetalaiga Vaivai ma le Malo i sou finagalo i le faatau o le atunuu. Ani. Ia faafetai lau fofo. O le taimi lenei Pali, le taimi lenei lea ou te sumu atu ai ua ta le 3. Iei. Ia masalo o le 8 ia tatou le masani ona ona fai le tatou polokalame. Ae o le taua ia te au lau fofo o le polokalame, mea foi lea o le ia ma le, aemaise o le mataupu lea na tuua mai i le vaiaso ona o lea na aumai e le susuga ia Taupau, Tulafalealii ia Taupau, pei ona i ai. O se mea pito sili ona taua, mea foi lea na ota manao lava i gā le pisi ma le tuatuagia, ia e tatau lava ona tatou i ai i le, ona o le fesili lea o lea e tele ina tuufesili ai tagata. Aua o lea pei ona ou maua i le fesili a Taupau i le vaiaso na tea atu nei, o ai e laga le faatau a Pule? O ai e laga le faatau a Pule? Ia o lena i ai, lena i ina i lau fetalaiga ia le tali o lea itu. Ia, ua e pe e o le vaitau lenei ma le aluga o le soifuaga lea ua i nei e lelei lava le ia te au ia ma lou manatu se i ta amata mai i le mea lea o le faatau a Samoa. Ia, manaia. Ia, aua e manatua foi e, ai lou lava manatu na o au, e pei e lilifa tele lou manatu i le tau aofia o Samoa i le a foi le malae o le faautugatagi a le atunuu. Ia, o se upu faafaigofie o Mulinuu. Malie. E pei o le tele o sauniga tetele le atunuu e i ai sisigafua ma mea faapena i le malae. E pei e o i e atoa i ai le faatau a Tumua ma Pule. Ia, i lau lea faitau, ia i lau tilotilo i le amatamaiga o le, aua o le, e pei ona fesili foi Taupau o le vaega lea o le, o ai laga le faatau, ae pei o le mea lea ou tilotilo atu Vaivai ma le Malo, e pei e aofia loa Samoa, pei e muamua fai le faatau a Upolu. Malie. E Susuga Lufilufi i fetalaiga ia Leulumoega, ia faapea foi Susuga Tuisamau. E pei a alu alu lava le faatau o tasi, ia ona tapa loa lea Puleono i Salafai, ae muamua i Safotulafai ona faasolosolo atu ai lava lea. Ia, ae aumai foi se finagalo o le atunuu. I le, pe a faapea e tau aofia Samoa, o i lava e malamalama ai auofala i le vaega lea o le faatau a Samoa. Tumua i Upolu, ia ma Puleono i Salafai, pe a oo ina fai le faatau a Samoa. I lau lea tilotilo ma lau lea matau, ma so'u lagona ma so'u manatu, e le fai ai. Ae e lafo atu pea i lumamea i finagalo o le atunuu i so latou finagalo. E lelei lava lo tatou fetufaai i vaega ia. Taatia la le vaega lea i le malae o le faautugatagi a Samoa, aua o lea ua malamalama. Puleono Salafai, ia Tumua ma Tuisamau Upolu. Ae o le isi vaega lea e pito sili ona taua foi, ma e pei o vaega ia e i ai faalavelave ia e tutupu i totonu o nuu ma alaalafaga. Tatalanoa pea i totonu o le atunuu. Ae le i oo le talanoa i atunuu ia i fafo. Lea ua tele ina papaaao ai Samoa, aemaise o totonu o le osiosiga i totonu o isi lava foi nuu o la e osiosi lava faiganuu i totonu o atunuu i fafo, ae le tele tele. Ia, a o totonu o Ekalesia pei ona e silafia ai ma le Malo i totonu o Niu Sila ma lenei atunuu, ia, e pei o Ekalesia ia ua fai ma nuu o Siasau ma Siaopo, aua e eseese alaalafaga e omai ai matai o lo o i totonu o faiga Ekalesia. Ia, a o totonu lava i lau tilotilo i totonu o Samoa, ua uma ona i ai faavae ma tuutuuga i totonu o nuu ma alaalafaga i le mea lea o le faatau. Ma se faataitaiga foi i si o matou foi itumalo, a tutupu lava ni faalavelave i le Faleiva i Matautu, faapea foi le alatele ia Tevaga ma Vaifale ma le Salemuliaga, e pei e fai lava latou faatau, ae a faapea loa e i ai le matua, ua ou taua le upu lea o le matua, e pei o Saleaula ua avea ma matua, i totonu o le matou itumalo. Ia, e pei o lau tilotilo ma sou manatu e a o le i faia le lauga a le itumalo, e ao ona tapa se finagalo o le matua. Talitonu foi e faapena foi ia itumalo taitasi. Ia Finao, Tia ma Tia Ituau, Faletoi ma Vailoa, e faapena, e faapea foi Safotulafai, i lou lea manatu, i le mea e tatau ona fai. Ia o ia vaega, ia ua i totonu o nuu ma alaalafaga. E oo foi la i ekalesia i totonu o nuu. Ia e leaga e moi lava e eseese ekalesia, a o la e lava i lalo o pulega a matai o nuu taitasi. Ia o le vaega la lea e a foi ua manino ma malamalama. Ae a tatou omai loa i atunuu i fafo, pei la o i le i ai le vala lea. Vaivai ma le Malo e tautala ma le faaaloalo. Aso ia e a faapea e sa tele na malaga mai ia tulatoa o le atunuu i mea ia o foi o tusigaigoa. Ia e omai o nuu, e omai o ekalesia, a o totonu lava o le nuu. Ia pei tasi lea vaega e ese le mea lea o le faatau o le atunuu. Ae ia te au lava ia i totonu o ekalesia, e i ai lou lagona vaivai, ia, ta talanoa i le pulega, talanoa foi i totonu o le sinoti, le Ekalesia Metotisi, ia ma le EFKS, ia ma le tele o isi tapuaiga, e faapena foi i le PIPC, aua e faapena foi i le Ekalesia Metotisi Palagi, ua taua le igoa faafaigofie. Ia o nei lava ekalesia, o la e i lalo o pulega alii ma faipule o alaalafaga taitasi, e eseese mea e omai ai. O i la i le vala lea, e masani ona ou tilotilo o se faataitaiga. A faapea o au o Saleaula, ia lea ua, e le o toe po se lilo. O Saleaula o se tasi o Puleono i Salafai. Ia mo se faataitaiga foi lele a fai, e foi lele e ta te popole lava i le vaega foi lea e fai loa le faatau a le ekalesia, vave loa le tu i luga se Saleaula. A, lea ua ou tautala au ia, ia te au le mea, ona o lea o Saleaula o le Puleono i Salafai. Ae manatua foi e pei ona ou fai atu, o le pulega ma le sinoti, ia, la ua i ai ia tulatoa o le atunuu i totonu o ekalesia lenei. Ae i lau la tilotilo i le sinoti, faaumiumi pea se tala vaivai ma le Malo. E pei e lilifa i lau tilotilo i faatau a e matutua. Ioe, a e matutua i totonu o le ekalesia, aua sa ou i ai foi i le faiga o le faatau o se tasi foi o posiva na ou i ai i Manukau. Ia, o le mea la e malie ai, o le manaia ia o le faatau o le sinoti. O le tagata la e tuu i ai ia le lauga a le sinoti, o le komiti tumau. Ia latou ia lea e ua avea ma komiti tumau o lea i lalo o le faamalumaluga a le Ekalesia Metotisi Koniferenisi i Samoa. Ae te i la ua alu alu faatau manatua la, o lau ke gofo, o ke le faia se tala se i o whakari pea po o le a le mea o le a oo i ai le faatau a le sinoti ua kasi le a foi i le komiti tumau. A o le a alo loa le komiti tumau e fai le lauga o tu loa i luga. Aua foi o la e le i tapa mai ia le tapuaiga a Puleono Salafai ma Tumua i Upolu. Ia, pei la o nai vala ia, e le faapea o se mea foi lele ae pei e galo i ia foi i le mamalu o faleupolu o Ekalesia, o la e i ai le faamalumaluga, la e i ai le tapuaiga a Puleono Salafai ma Tumua i Upolu. Pei la o nai vaega laiti ia, i lau lea tilotilo, o totonu lava o Ekalesia ia, la ua i ai le pulega, ua i ai foi le sinoti, ua i ai foi tulatoa o le atunuu o la e fai aulotu i totonu, o latou lava ia e, pau lava le mea e tatau lava ona tapa mai i le tapuaiga Puleono Salafai ma Tumua i Upolu, aua e le mafai ona, o le mea lena e tatau lava, aua ne i galo. A o isi la vaega e pei ona talatalanoa i le vaega lea, se i vagana, aemaise la mea nei o faapoipoga, o ni maliu, o le tele o isi faapoipoga e le fai aulotu, le tama ma le teine, ae fai lava i luga i le va fealoaloai o le nuu o le tama faaipoipo, o le nuu o le teine faaipoipo. Ia o le vaega la lea, Ia, e pule lava nuu ia e lua i le latou faatau alaga o le mea lava e masani ai le atunuu. Ae a oo loa o la e fai e Ekalesia, leai la, o la'u la'u lou talitonuga vaivai ma le Malo o lea e faafofoga mai le tatou atunuu. Totonu lava o le pulega ma totonu lava o le sinoti o latou lava e pulea le vaega lea. Ia o si au lea tautaulemau vaivai ma le Malo i le vaega lea, ae aumai lou finagalo. Ia manuia foi le faasoa mai a le atunuu i lenei afiafi. Ia, faafetai. Faafetai afai o gae kilia mai le faafofogaaga mai a le tatou nuu, aemaise lofo, ia. Maua. E leai foi se isi e loga o le mea ua vaai vasa le mea i nei, a o taumafai atu lava. A o le taua o le tatou polokalame lea, lofo, ka o i le itu latalata lea, ona lea ka uma nei atu ai lau faasoa. Ia. O i nei lava ia i totonu leaga o au ia, ia gaua e silafia, talanoa i mea o lea ou te, lea ou te i ai ma o lea ou te faia. O i nei lava ia i Niu Sila ia ma atunuu i fafo, ia masalo Ausetalia ma Amerika. A faapea o se maliu po o se faaipoipoga e fai i totonu o le matou ekalesia, ia au lava ia, o le ki lava ma le tatala, o lea i le failautusi po o le tootoo o le ekalesia. Moi lava. A silasila mai le tootoo o le ekalesia o lea e i ai tagata, ae faapea foi o lou mamalu Lofo lea ua e maliu mai i le matou ekalesia ona o se faaipoipoga ia po o se tua o le Malo po o se usugafono. A o au lea ua tasi ai le tootoo o le ekalesia o le a ou faia le tala. E muamua au tilotilo i totonu o le maota, a ou vaai atu lea i le tapuaiga a Saleaula, ou te pai i ai. Ou te pai i ai, Saleaula, o lea e maua atu o lenei aso, leaga o oe e te faia upu o le aso lenei. Ua o le Malo po o se lau o le fono, o lau lea e te tausia, ae pau lava o lea, ona o lenei aso ma le faamoemoe, se taimi ona tuu atu lea o le avanoa se faamoemoe. Ia o lenei aso, ia, e te malamalama foi la. E te malamalama foi la o i ina. Ae a, o le isi vala o le itu lea, afai e fai atu faaaloaloga, e uma lelei faaaloaloga, e le i afea le tatou nuu i le tootoo o le ekalesia. Aua o le vala lea e leai na fenumi ai. A faapea uma lelei lava e le i afea le i le tootoo o le nuu po o le afioaga lea la afifio mai pe alaala mai e le tootoo o le ekalesia. Ia au la ia, e alu le faatau a le Tumua ma Pule. E alu le faatau a Tumua ma Pule le tagata o le ekalesia, pe a faalogo mai e le o keua atua pe o le avatu se faaaloaloga a le aiga, agai i le nuu. E alu leaga i le faatau a Tumua ma Pule, o i ina la e ui mai ai. E ui mai ai foi, ia, leaga o le fanua ma lona tapuafanua, o le tua o le Malo, leaga o le faleupolu, o le tamalii e tausi e lenei nuu. O i la e maua ai loa le avanoa o, maua ai loa le avanoa o le nuu i se taimi e o le a fai atu ai se faaaloaloga foi lele e aiga. Ia leaga lea e maua atu Saleaula o lea na e leaga, ia, avatu o lou lafo lea ma, ia e liliu mai loa fai mai lau faafetai i le aiga tonu, le tou aiga tonu lea. A o se avanoa ia e sosofa ai e le nuu, e tootoo ia totonu ekalesia ma le aulotu i taimi o lea e tauavamea ai le faiga o le faamoemoe. Ia, i lou lava talitonuga ma lau faimea i totonu o le matou Matagaluega ma le PIC ma lotu, e leai se avanoa o le nuu. Ia au ia, leai se avanoa o le nuu e mafai ai ona tu i luga e laga se faatau, pe tu i luga e fai mai se latou tala, pe a le afea atu e le tootoo o le ekalesia. Ia, e faapena foi la le tagata la e tu mai o i le aiga. Afai o la e tilotilo mai o le tagata o le aiga, ia, e aumai se mea aua le tapuaiga a le nuu. Ia, ma faapea mai ai loa, faafetai mo le tapuaiga a le tatou nuu, o lea e tilotilo atu o lea e afifio mai ma alaala mai le nuu ma. Ia, e maua ai ma le avanoa o le nuu e tali ai le fetalaiga lea ua tu mai o le aiga. A o se upu lava le tu i luga e laga se faatau i totonu o mea ekalesia ma mea i nei, ia Lofo e sao lou finagalo. Sao lou finagalo leaga o tatou nuu lava i nei, o ekalesia. Tatou mai o tatou fai mea i nei, o tatou nuu lava o ekalesia. Ia, ae i ai lava le taimi o tatou nuu e mafai lava ona aumai lo latou finagalo. O le isi vaega lea na e taua, o le taua ia au o le mea lea na e fetalai muamua i ai. O ai la le faatau a Samoa. O le matou itumalo o Aana, ona leaga o lea e toatele foi lava isi o lo o taumakemake, ia ma faaletonu o latou mafaufau. Po o le a le mea e ala ai ona ou tauavea le tootoo o Leulumoega, upu moni lea. O lea ua ou fiafia le fesili a Kaupau. E fiafia le fesili a Kaupau. E ala atu ai se tala foi lele leaga e i ai isi tusitusiga ia e masani ona vaai ai i luga o upega tafailagi ma YouTube. Faapea mai o le Tumua o tofiga lea na tofi ai e le uluai Tumua e Malietoa Savea. Manatua o Malietoa Savea o lana uluai tofiga o Lealali. E le i faapea mai la ia, manatua e totofi le uluai Malietoa e Sauma ma Lealali, e le i maua le igoa o Leulumoega. O la e o malae o le vavau. O upu o le Malietoa, le susuga i le Malietoa, sau i ngā tea ma lou Tumua i Aana. O le Tumua o Aana. Lea na tea mai ma Lealali. Mulimuli ane ina ua faasolo mai ua e fai sina maomao o le va. Faatoa maua le igoa o Leulumoega ina ua, ia, talamasani ua la ua silafia. E i ina ua tausia ka kuala ia Tuiaana Tamalelagi, ia ma mea na tutupu. O i ngā la, e fai la tofiga a Fonoti. O i ngā tonu lava la lea na faatoa tuusao ai loa le malele a le afioga ia Fonoti. O Leulumoega, o oe o le Tumua Fetalai o le Tootoo ma le Fue. Taua loa le igoa o Leulumoega i i. Ia, ngā ua e silafia. Susuga Faka ma Maulolo, ia, tofiga a Fonoti. A o le mea la, o Aana. O Aana e amata mai le malaefono i Vaifoa i tua o Maauga ma Nuuausala i Faleasiu. E tau i Matautu Lefaga. O le mea lena e tau o Aana atoa. O le latou Tumua, Tumua lea na sau ma Lealali mai o i tofiga a le uluai Malietoa. A faapea e le faasaā la le tautala o se Aana, ae muamua tilotilo i le aso, a faapea o lea i ai ia Alipia ma le Toaiva, ia faapea foi ia Leulumoega i se mea o i ai, ia tapuai o nofo a too, leaga o faalupega o Aana. O Aana na sa na eseese, o laau na faufau, ma le nofo a too. O le nofo a too la Aana, amata mai Faleasiu, e tau i malae o le toto. O le nofo a too lea e tapuaia atoa le lauga a Leulumoega, Alipia, pe afai e tu tootoo. Afai e i ai se Leulumoega po o i ai le tuagatogi se mea, e tapuai e olo lava le fua e matou nei o tootoo, o vae o le tootoo, e le mafai ona soona sosofaina. O le piga o lau tala, tatou vaai, ia, ngā ua outou silafia uma Samoa ma lau fetalai Alofa ma le mea lea, le nofoaiga a le FAST lea na uma atu nei. O masina lupe a, lea sa tauavea le tootoo o Leulumoega i mea sa feoai ai. E le faasaā la le mea lea o le tulai o se Aana. E tauave le igoa o Leulumoega, pe afai e le o i ai se Leulumoega i le taimi lea, afai e le o i ai se Leulumoega, a o lea e fai le faatau a le atunuu a o le i ai se Leulumoega, e mafai lava e se Fasitoo po o se Lefaga, ia po o Faleasiu ona tuluga tauave le igoa o Leulumoega. Ia, o lau faamalamalamaga lea i le mea, e le na ou tauavea foi au le igoa o Leulumoega. Ia, se ou te le tau fai atu Alofa, o ngā te silafia leaga a tatou o, leaga o lou tama o le Tuiaana. O le malu ma le mamea o fanau o le Tuiaana lea e tupuga mai ai, ia o lou tama o le Leaupepe ngā tofiga na ave i Maogotia. Ia ma mamalu ma, io, o le uiga la ngā o lau tala foi lele i le nofo a too i Aana. A tulai Leulumoega, tapuai uma e Aana leaga o le Tumua o Aana. Taimi nei ia Leulumoega. Ia afai e leai se Leulumoega o i ai se mea aga o ka ita, e mafai ona tuu i luga e tauave le igoa o Leulumoega, e le faasaā. Ia ma lou lea taofi. Lou lea taofi, e faapena foi ia Lufilufi. O la ua i ai Lufilufi, ia o Lufilufi atoa, o Atua, ma iu o Atua, Atua o le Fauono ma isi, ia o Lufilufi uma, ai ai le matua. Matua la na te silafia, e faapena foi ia Faka ma Maulolo i Tuisamau. O la ia ia o makamaka tetele a. I lou la taofi e pei ona e fetalai pe a faapea o Mulinuu lea e fai ai mea o lea aofia atoa Samoa. I lou lava faitau, a tatou o i tofiga, ona faigofie lea o Samoa pe a fai i totonu, pe a lalase upu i Lalogafuafua ma i Mulinuu i tatou o i tofiga, ia ona faigofie lea o Samoa. Ae a faapea e toso lava le pitolaau ia le Ia o iga la. O lau lea faasoa. O lau lea faasoa. O ke ioe i lou finagalo. O i kākou i fafo i atunuu ua kākou o mai ai ma tauave ia ia suafa matai. Kākou te fai mea faatali uma i totonu o Ekalesia pe a kākou o i ni faalavelave. Moi lava. E masani foi ona ou alu au ia e faalavelave. A ou alu atu lava o se maliu o le matou nuu o la e fai se isi aulotu, ou te alu atu lava au ia o nofonofo. Vagana ua afe mai le failautusi o le Ekalesia faapea mai, ia Vaivai, leaga e faigata o le Lalomanu ma le Mamea e te tausia a ia faatoa ou tu i luga pe a ou vaai atu ua se alalaga e faitau ane ai ou nofonofo atu ai faatoa ou tu loa e fai sau faafetai. Ia, o lau lea faasoa Alofa, e le o sou finagalo. Malo faafetai Vaivai ma le Malo. O le mea muamua, i Mulinuu e pei ona ta talanoa i le vaega lea. I lau tilotilo i le faatau lea e fai i le malae o le faautugatagi a le atunuu, e leai lava ma se vevesi. A tilotilo foi i ai, aua o lea ta te tilotilo i ai i mea ia e sauniga faale-Malo, e leai lava ma se vevesi, o la e tilotilo atu au ia e matua lelei. O le isi vaega lona lua, lea ua e taua le vaega lea e leai se aia a le nuu. Le faataitaiga, aua o lea ua e aumaia le faataitaiga. O le a sou finagalo i le vaega lea, manaia ia o le faataitaiga lea. Se i toe faamalamalama atili le vaega lea, Vaivai ma le Malo. A faapea o le tou Ekalesia o la e ua maliu se isi o Matautu Lefaga, a la e i ai matai o Matautu Lefaga i i i le a foi, la e o atu e tapuai i le lea i o i le maliu, lea e o atu le nuu. A lea pei ona e fetalai, o le a sou finagalo, aua o lou foi lea manatu. E pei e a o atu tagata o le nuu pei o la e la mananao ia ae manatua le toeaina lea maliu. Ua leva ona tautua i le Ekalesia PIPC i Sitamaki a. E le fetaui. Na e pei ona e fetalai i le vaega lea, Vaivai ma le Malo i le vaega lea. Ia, e moni a au o a faapea i le aulotu lea, ua tataua le aulotu vaeatu le PIC a Oleaga. A, ia, e mafuli i ina isi vaega o le matou nuu e afifio ai ia, masani na itumalo ai ia. So se toeaina matua o le matou nuu i nei, a faapea o la e maliu se Ekalesia, e fai le galuega sa lelea. A, fai le matou galuega, tootoo ma fue ma mea faapena, e ave ai le maliu i totonu toe aumai fafo. A, mai fafo. A oo loa la i le taimi ua oo i totonu o le taimi o le Ekalesia ia ua uma ia, a, mea uma. Ia, matou te nofonofo lava. A, ae le mafai, a faapea o au lea e ona le si ou uso lea na maliu le i leva. A, sa i ai le tapuaiga a le matou nuu, sa fai le galuega a Salelea. Ese lava le teuga o le Ekalesia, ese le teuga o le matou nuu. A, na matua teu le Ekalesia, teu le matou nuu. O i la, e faatau la le Ekalesia, e laga faatau lava le Ekalesia, e pai lava le Ekalesia i le nuu. A, leaga foi lea ua teu atu e le tootoo o le aso. A, lea ua teu atu i le nuu. Uiga na o lau tala foi lea le fepoli taimi ua sola, a faapea e tilotilo atu e le teua, e le o afe i ai se finagalo o le aiga i le nuu. Ia, e matamuli foi e tu i luga ae vaai atu e le se mea o teua mai ia. Ia, a o le matou nuu, so o se isi lava e itumalo i nei o le nofo a suafa, se faaaloaloga, fai lava le galuega a Salelea, ma e o lava le matou nuu e opogi. E le mafai lava ona le afe mai se aiga, ua masani lava le matou nuu. E afe mai lava le, aumai lava se faaaloaloga a le matou nuu i vaeatu le afifio o le Malu ma le Mamea ma lo la fale na toese, Sualii ma le mamalu ia Salelea. E le mafai lava ona le afea le nuu e le tootoo o le aiga. Tele la le avanoa o le nuu e alu ai i totonu o le faatau. A, ae aua la le vaiaso, se i faatau muamua le Ekalesia, ma le matua le Ekalesia. O lea e i ai Samoa atoa. Se i faatau muamua le Ekalesia. Kasi loa i le failautusi o le Ekalesia po o ai la tootoo i ai. A, ia, e faapea mai lava le tootoo, ia, Salealii, ia, se taimi ona e fetalai lea. A, tusa ma lenei aso ma faaaloaloga, ae tapuai mai o lea la fetalai Ekalesia. Ia, e tulai ai i luga le Salealii faapea, o le isi la tagata, e leai lava se lauga e toe taufaia. A, e faapea mai lava i le tootoo o le Ekalesia, ioe, o lau lava, o lau lea, matou tapuai atu, o le tatou faafetai faatasi lena. Tagata lea o le nuu, a o le isi tagata o le nuu, e muliga le umi o le lauga a le Ekalesia, i le umi o lana lauga, ae ke manatua o faalupega le latou nuu lea latou e toe fai atu i le ekalesia, o le mea na e fai le o fai mai le isi toeaina e fua le ta i le tea. E fua le tilotilo foi lele ma ia o lau lea talitonuga le po tusa ma lau faafesili. Ia sa. E le tuua i lalo le mamalu o tatou nuu pe a faapea e omai e faamamalu se maliu. A le faapea o lou tafao tafā e faalogo atu o la e fai le maliu o le tou nuu i o i le ekalesia Pope la e i o i Malaeola. Ia e alu loa luga e tu atu, ia o tusa Vailuu lenei. Kasi lava le tala a le tootoo, mai sou nofoaga pe na amo sau meaai na alu lea i fafo. Ae sa lelei o le manaia o le talatalanoaga vaivai ma le Malo le ua le lava mai foi ia tofa le matua ia Tuipea ae masalo foi e lava mai se taimi mo vaiaso fou pe a aulia le soifua ma le ola. Ia ona aumai foi lea o sona finagalo e faamalamalama atili le vaega lea, aua e tasi lea vaega o le vaega taua lea pei ona ou fesili atu, aemaise lava le mea lea o le maliu o se faataitaiga o le maliu o se isi o le matou nuu o Saleaula, ia po o Matautu foi i Lefaga, ae o atu Matautu i Lefaga omai ma Saleaula, faalavelave i le mea lea, a la e o le toeaina o la e fai aulotu i le ekalesia lea, a na ua e faamalamalama manaia. Ae tasi lea vaega e tele ina tuufesili ai le tele o tupulaga lalovaoa lea ua umi ai suafa matai. A lea ua manaia a se i valaau mai foi le atunuu ma faasoa mai le atunuu po o le a so latou finagalo aua e lelei lava le tatou fetufaai, a o lea ua malamalama atili le vaega lea. O le isi foi vaega o mea nei o faaipoipoga. Ia e kai tutusa ma le ua o le Malo ma le usuia foi o le fono i tamā ma tinā o le atunuu i totonu o ekalesia, e tasi foi lea vaega taua o mea nei o faaipoipoga. E pei e tasi lea vaega e tele lava ina vevesi ai le tele o le atunuu e pei e aemaise lava mea nei o nuu ma alaalafaga. E pei e mataitu lava latou, e o atu loa galo nimo ai a latou le ekalesia. Ia e manatua foi o le ekalesia la e galue ai le aiga lea e pe tasi lena vaega e tai tutusa ma le vaega lea ua e tautalagia i lenei afiafi. Ia e malo lava le faasoa. E vage foi lau fetalaiga Lofupo, a talanoa o talanoa atu i le itu lea pei o le i le matou itumalo. Ia ua masalo na ua e silafia ua leva na sa ou i totonu o Faalapotopotoga a Niu Sila, ua leva sa ou Taitaifono ai. A oo la ina faatau pe a faapea e fou mai se malaga i Samoa, e faatau pule, e tuu lava le avanoa e faatau ai pule ia. Faatau tumua i totonu o le matou lea Faalapotopotoga. Ia na uma lea, faatoa faatau loa lea o laua po o ai po o ai o le a fai ma sui e lauga. O le uiga la o lau tala e leai ona ou faia soo mea, aua o le mea moi lava ia Alofapo e, ia, e pei o faalapotopotoga ma mea o le community a Aukilani i Niu Sila, matou i Niu Sila nei, ia, pei o i le e tau iloa ai foi si ou vaivai i mea e fai. Ona o le matou a oo la na fai le faatau a matou tumua i le taimi lea ua tuu mai la fai le faatau. Ia, o lea e i ai uma lava matou. O lea e i ai uma lava le au Leulumoega, o lea e i ai nai si o matou nuu i Leulumoega. Ia faapea foi le au Fasitoo ma Samatau ma matou uma, o lea matou i ai uma i i. Ia, e fai le matou faatau, e nofonofo uma lava le aulima tilotilo mai po o ai laga le faatau. Ia o le tele lava e fai mai. Ia, tuu ai le vaivai e laga le tatou faatau. I le matou lea mafutaga sa i ai. Ia, pei o le mea la lena, ia, o au ia, a fai mai loa e tu i luga, tu loa i luga. O le mea sili la ua matala mai oe i lau matua ma toeaiina tu i luga. Ia, a fai fai la ua e tauavea le tootoo o Leulumoega, ia tautuaga lea ua e tu o oe o le Leulumoega. Lea aua e le mafai ona e a tauaofia Samoa, e te le mafai ona e sau o au o le Saleleaalii, o au o le Gagaifolavao po o se isi. Leai, e te alu i le o oe o le Leulumoega. Leulumoega. Ia mamalu upu. Ia ma ia e iloa tauave le tootoo lena ua i ai. Pei ona fai atu o le mea lena e leai ona loto tetele matou ia. O aanga ia e amata mai Faleasiu e tau i Matautu Lefaga. O le mea lena e tau o aanga. Lea na tea mai ai le tumua lea na Sauma ma Lealali. Ia, o lea na ngakea ma lou kumua ia aga, mulimuli ane, ia, o lea na toe totofi e Fonoti, ia, o lea na tuusao, ia, o le Ulumoega, ia, o le kumua fetalai, o le tootoo ma le fue, ia, ma isi vaega e pei ona i ai. Ia, pei o le mea la lea, ia, a faapea la e leai se le Ulumoega o i ai i i se mea o i ai i, ia, e i ai foi matafanua maoti ia o Aana ia, e le pei e i ai ia i le Falefitu o i i Fasito'o ia i foi Samatau ma Tuisavailuu, o matafanua matetele na o le nofo a to'o a Leulumoega. Ia pe a fai e leai se Lepia o se isi o le matou pitonuu i Leulumoega. Pei o se faamalamalamaga lena po e Malo tusa faafetai. faapena i ai. Sa le faapena uma lava le. O le a sou finagalo Leulumoega i le vaega lea o le mea foi lele o le faatau foi lea e soalaupule i tua. A soalaupule ma alafale le faatau lea, aemaise lava ua tilotilo i ai i le tele o isi ekalesia. O isi foi ekalesia e le mananao ai. Mananao lava latou e fai ai i luma. A o isi ekalesia e, o le tele o isi ekalesia e faapea toeaiina, alii, ia ou te o tou faleupolu. Ae me soalaupule i tua le tou faatau ai. Ae ou te o atu lava i luma ua iloa lea o le a fetalai mo le aso. Se, Ia au ia Alofapo, ia manatua foi o le uki o mea uma le faatau. Faatau. Ia au la ia, e lelei lava le faatau i taimi foi lele o i totonu o nuu. Faatau la lena e le i fetuunai muamua. Ua totonu lava o le nuu ia ua taoto lava ona ala oo. E i ai lava e lauga e, po o le a le umi o le faatau e, ae a faapea la mai totonu o ekalesia i nei e foi le a fai i totonu o le taimi o le a fai ai le mea e fai le faatau. Ia o lona uiga e, a le vevesi e lona uiga e po le a toe nofo mai luga le maliu o le a fai le faatau. A o le lelei o le alafale muamua i fafo o le faatau. Fetuunai. Ia na omai lava lea i totonu e toe fetuunai ai. Ia a la ua iloa le, a faapea la faatoa fai mai totonu i, ia, so mai le ausoe la e fiu e taofiofi i le faatau i le faapea. O le isi foi mea ta te matauina e ese na avatu e o le finagalo a tamalii foi e le mamalu o le faleupolu e soalaupule ma o le i luma, ae toe atu foi i luma, toe atu foi toe fai foi le faatau. Se na e le manino lelei. Seivagana la Alofapo, kei la le matou ekalesia, e le mafai ona fesopoai. Vagana la ua totonu, ae atuga toatoalii mai le aso. E le mafai la, e le, po o au aga tasi e le faatau o le matou ekalesia o ke sauni e. Ae matou atu e toatoalii mai o, e le mafai ona faia. Sui atoa. O le mea la lena e sauni tamalii o le ekalesia, sauni le faafaleupoluga o le ekalesia, aua leaga e le iloa mea e tutupu i le vasa. E le iloa le mea e tutupu i totonu. E te i ua totonu e tamalii mai totonu. Ia. O nei foi, ananafi foi na teu ai se isi toeaina o le matou ekalesia, se aomatua o le matou ekalesia. Teu ananafi le aso ananafi. Masalo foi o se toeaina matua o faka lea le upega ia lea sa faafoeina o leaga o le o i Afega ma o i Kaugamagogo. O se matou ekalesia. Ia ua kamisia ka ia, ua kamisia mea sini ka ua la ua. Ma ua kala ua ua mauia mea uma. Ia malo, malo mo le mo lou finagalo vaivai ma le malo e ui ai ina e pisi o lena e le i ia ae le mafai lava ona tuua le tatou polokalame lea e te fia aumai lou taimi e faasoa mai ai i le atunuu. Malo lava faafetai. Ia ou te manatu foi ua tatau foi ona tala le tatou laina aua o lea ua toe kuata i le lea ua toe kuata i le 4 i ina, toe kuata i le 7 ia matou, ae toe kuata i le 9 ia Taito. Ia, e sao. Ia, lafo atu ia ia Taito po o i ai ni tatou valaau ia tatou toe talatalanoa ai lea pe a faasoa mai le atunuu. Ma le faaaloalo. Malo lava le sa'i i le poma, vaivai ma le malo. na ua tala le tatou laina Samoa le atunuu pele, ia na ua manino atu ua matagofie foi le faasoa lenei po. Lea toeitiiti ai itula le faasoa, talitonu o na ua maua lelei mai maota ma laoa pea lava o mafuta mai ai. Ia na ua tala le tatou laina 377 1593 le numera. Na ua i le valaau, ui talofa e. Ia, toe taumafai mai, a na e amanoa le tatou laina. Ia, saunoa la e faafofoga mai Lofipo ma Vaivai. Ia, sa ia Kaiko. Faamolemole lava o le e fia avatu le fesili ia Vaivai ma le Malo. Po o le a le uiga o le tala o le upu lea faapea o le tootoo alii, pe a faapea e, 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 e maliu atu pe susu atu o la e tu mai le tootoo alii. O le a le uiga o le upu lea tootoo alii? Po, po o la e tu mai i lauga o le tootoo pe a? Ia, le o ai le suafa o le o le o le uiga o le upu tootoo alii mo le silafia masalo e silafia foi e Kaiko ma Alofipo. Ia o le o le o le saunoa a le tamalii. Ah, o lea ua ua ese aga le taga o le vasa ua alu atu lea ula atu le ulafala a le tulafale na alu atu e faapea ai se tulafale la e tulai mai o, ia o la e saunoa mai le tamalii. O le alii. So o le alii la e saunoa mai. O mea tau tootoo alii. Ia, la ua motu mai la laina na ua e le isi valaau Vaivai ma le Malo ma Lofipo. Ia, faatalofa i le Talofa. Ia, talofa. Malo lava, faamagaia tele polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua. Malo, faafetai. Ia, o manaia o le vaega lea e tau vaevae mai e le fetalaiga Vaivai ma le Malo. Ah. E. Ia. O le aupepe lea i luga o le laina. Oi. Oi, se talofa le tootoo alii. Ia, ou te iloa ua silasila soo foi Vaivai ma le Malo i mea e tutupu i Niu Sila nei, aemaise lava pe afai se tuumalo i si o matou foi nuu i Fasitoo-uta i nei i Niu Sila. Ah. Oi. Ia, aua e tasi lenei nuu, o lea lava e aumai ia le tatou agaifanua lea e fai i Samoa, o lea e fai i nei. Moi. Moi, moi, moi lelei. A tuumalo le aiono po o le leaupepe i atunuu nei, e omai atu i launiu mai luma muafale o au, au Maori ma tagata ia latalata mai a. Moi Ia, lelei. ona omai loa laia e usu mai lava foi le ootaga i le vaveao. Alila. A omai foi loa, e omai lava ma upu foi ia, ia ua uma e le toe e le toe pai se isi o le aiga po o alo foi ma fanau a se ua tuumalo i le pusa o le a fai le galuega a le nuu. Ia, Alila. o le galuega la lena e fai i so o se taimi pe e o i le fale maliu e aumai i tua, aumai ave i le falesa, seiloga lava e lagomau, ia faatoa uma le galuega. A. A o le itu la le taimi lea ua fai ai ia faatau ma faaaloaloga, o na ona tau amata la fai faaaloaloga a le aua e pei e muamua teu e le aiga le, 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 le aufaigaluega ma ekalesia. E, e tau amata loa le lauga a le aiga, muamua loa tulai i luga le matai o le nuu, na ona faapai lava i ai. Ia, alo i outou faiva o le a tapuai le tatou nuu. Ia, ona lea o le nuu. O le tapuaiga la a le nuu, e uma ona fai le galuega a le aiga, fai faatau a Ekalesia lea e faapea e laga mai loa e le failautusi o le Ekalesia po o le tootoo o le Ekalesia le faatau a Ekalesia eseese. A faapea e afea e le faatau a Ekalesia ia Tumua ma Pule, e le toe oso ai lava se isi o le nuu o le tapuaiga a le Falefitu i totonu o le faatau lea. Ia. E tapuai lava latou. Seivagana lava ua uma lelei lava na teu uma Ekalesia, ia, pe a faapea e afe i ai ma le faaaloalo a le aiga ia Tumua ma Pule, ona faatoa liliu mai loa lea o le aiga faafesagai ma le nuu. A. Ia, se ou talanoa i le faatau a Samoa, a. E i ai le, e i ai le polokalame, e i ai le polokalame sa ou i ai o le faiga o le isi aso sa o tamā sa host e le leitio ma le taimi o i ai le tatou pepa foi le Samoa Times sa. Ia. E 50 ia tamā sa i ai, sa mafai ona agavaa i ai i totonu, sa ou i ai la. O le taimi la lena, o taimi na ou te le i oo ou te le i see i le suafa o le aupepe, o la ou te tulafale. A. Ia. O le manaia la o le aua o le mea lena, e le o se faaipoipoga, e le o se maliu, ae pei o le mafutaga faatasi a Samoa atoa sa i ai. Ia, na uma loa laia ua faaiuiu, la fai loa la le faafetai agai i o i le leitio ma latou sa host ina le faamoemoe lea. Ia, tulou lava ia le atunuu ma tulou foi tootoo o le na tu ae ia Silisi foi tama a failauga e sa suafa ia Asiata lona igoa na faaaoga mai. Ia o se tama e tino lelei ia Lapoa ia e laei foi lona laei vaa lea lagapea a e Lapoa paepae le tagata ia tulou lava. Ia ua laga mai loa le faatau, ae manatua o le mea lea, o lea e potopoto uma Samoa, e le iloa uma foi po o ai uma tootoo ia e totonu. Ia. Ia, o au lava la na ou tu loa pei la o le itu lea e talanoa ai Vaivai. A. Ia. Ou tulai atu loa au ia i lou mafaufau, o au o le nofo a too o Leulumoega. A. Leulumoega. Moi lava. Ia ou tu loa i luga ia mea foi lea ua faaaoga loa ia isi foi mea e fai e tatou a alu atu lava foi a le tulafale e lava ana pomu ai a. Ia, tulou lava, na ou fesili sao lava i ai i o i se tulafale na laga le faatau. Faamolemole, o ai lea na laga le faatau? Ia tau mai loa a. Ia o lau fesili la na ou fai i ai na nofo ai loa se tulafale. Se i tau mai, o ai le tupu na tofia oe e te laga le faatau a Samoa? Ia, ai la e le i oo tele i ai se tulafale lea. Ia na nofo atu lea, ia faafofoga mai. Lea la a laga le faatau a Tumua, a uma tapuai Tumua lafo atu fai le faatau a Pule, a. Ia. A uma le tou tasi, ia o tatou feiloai lea. Ia na ou liliu mai loa lea ia faa-Tumua, faia loa le mea la lea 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 talanoa mai ai foi ia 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 Vaivai ma le Malo. Na ou liliu mai loa au ia ou tapa atu loa, ia o i ai se Leulumoega, ia o Ape lea ua tulai atu i le i le tau. Ia, e le i ai se Leulumoega i le taimi lea, ia ou fai atu lea, ia, nofo atu o le tatou itumalo, o le a lo outou finagalo, ia, matua atu si matai o le faletolu, ia, la tapuai le tatou itumalo, ae, ia, no tu loa lea e laga le faatau, a. Ia. O le lagaga la le faatau, no ou alu sao ia Lufilufi, a. Ia. Ia, tali mai foi se tulafale foi pau mai le susuga Lufilufi, ia ou liliu sao mai ia i ia Fata ma Maulolo ma lo la vaa na tautailua ma a. Ia, na foi lea o se tulafale foi. Ia, na la na tasi ai loa koe tasi ai le faatau ia te au, na ou tapa loa koe tapa loa lea i o i Puleogo, a. Ia, pei la e le pe tau faaumiumi foi mo i te ua tele lou taimi. I le faasologa, i le faasologa o le faatau lea sa ou mafaufau au i ai. A, aua o le mea lea, e le o ni ekalesia. E leai ni faatau faa-ekalesia e faia, a, ae pei o le faatau sao a Samoa lea. E le o se faalavelave foi faapea o se maliu po o se a. Ia, na la na Ia ua tapa atu i Puleogo ae tu ae ua le toe tu mai la se tulafale ae pei lava o se saleaula na tu ae loa faapea mai, ia, Leulumoega o le a tapuai Puleogo, a. Ia tapuai loa laia ae lafo mai ia o au la sa faia le tala o lena aso ma le, a. Ia, fana lea o le manaia o le manino. Sao lelei. Le malamalama. Ia, aua a tu atu foi la le tagata lea, pei o le taimi lea sa ou faalavelave ai ae tu atu ae le malamalama lelei i mea ma le ui e le auala e tatau ona ui ai, a. Ona faapena loa lea ona tele le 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 a le faanunumi faagale ma a. Sa. Ia, pei o ituga ua ou vave oso atu ai, hoanga le, ia vaeage lava le faafofoga a le atunuu, ia avatu foi le afioga i le Matua Taulagi ma le, ia ma le tatou faasoa i lenei po ae manaia i le faalogologo atu. Ia, e aoga tele, toe faamanatu foi, ia aemaise foi nisi foi o tupulaga foi aua o lenei vaitaimi, ia ua tele lava nai matai foi ia ua o fai matai ma omai, ia ua tele lava foi le talanoa i le faalogologo agai i luga o mea ia o le social media. Ia, a sau lava lea fai mai o le mea sao lea, o le mea sao lea, o le mea, ia ae pei o le talitonuga e le gata ia i le aumatutua, ia, aua ou te fai atu lava au ia, ia na amata mai lava lou ita olaga i le faataulealea, faatulafale, e leai se mea ou te le i ui mai ai i le taimi sa ou i ai i Samoa. Ioe. Ia, lea ua oo lava ina ua ou oo lava i luga ua ou suafa i le suafa Leaupepe o le ia, ia na e silafia e le atunuu foi ma le tatou mafutaga i lenei po. Ia, e pei o itu na ua ou valaau atu ai ma le agaga faaaloalo. Ae manaia polokalame, faafetai mo lou avanoa. Faafetai Leaupepe, faafetai mo lou sao. Ia, faasoifua ia. Leai se valaau ua luga o le laina faamolemole. Ia, faatalofa i le valaau. Malo soifua faatalofa atu le agaga faaaloalo. Po ma e vai manumalo. Ia. Popo. O fele e te talanoa mai vai manumalo. O mea ua e tama Amerika foi. Na lo lo le atunuu lea o pali le toeaina o la e faasavili e Lo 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 matua o le pali. Le la le ua me vai la aiga lo matua o le faatoa fai mea a tatou atunuu ae sio mai e vaai le aiga lo matua. Vaai ke ua maua e maua toalua e oulua ma Tuipea. O ngā e le i maua. O ngā E le i maua. Malo le soifua. E mae polokalame e a foi e sao lelei i Niu Sila, Ausetalia ma atunuu i fafo. O le faataotoga tonu lava lena lea na talanoa mai ai Vaimalemalo na e silafia e po. Ia, malo faafetai. E leai, o tatou nuu o ekalesia. E leai lava se tagata se tumua po o se pule e oso e i ai le taimi i le tatou va nonofo. Ae pei lava o le masani foi, manatua, e le o atu fua afega fai mea malie pe a o faapea o se itumalo, o se faaipoipoga. E manatua, o la e masani le tagata e fai tala, e fai o mea sa latou mafuta ma tagata. Faapena uma le mea lea o ekalesia, ua leva ona tausi ekalesia tagata. A oo la i le taimi o faalavelave, o lona nuu o le ekalesia, faifeau. E i ai le avanoa o Malo i fafo e tuu i ai. O matou i inei, ua uma ona faataatia le matou alafua i le nuu lenei matou te i ai. Ne u tago atu i o Otago, Dunedin. E le mafai ona auala se tagata foi e sau i tua, ioe, e oso pa. Leai. Ua uma ona, a oo foi i le taimi e o ai na faa-ekalesia ta te tu atu i luga fai le tala, tatou te o faa-ekalesia. Ioe. Ia ona faatau lea i ekalesia. Ia faatoa maua ai lea o se avanoa foi ia Pule ma Tumua pe afai e i ai nisi. Aua o le tasi lena mea e pisa ai, ona o le tuuavanoa i ai. Ae o lea e malamalama, e ese ia Samoa, ese i inei i le mea lea tatou te i ai. O tatou o lea e faia tatou ekalesia, ua leva ona tatou galulue ai. O lea lava la tatou te o ai i le laina lea. E i ai le avanoa pe a faatamala ia tagata o le aulotu. Sa ou faia le faaipoipoga i Aukilani o fai si leva. O lou kei e lotu i te atatū le Metotisi. A o le tama e lotu i le pei o le aulotu foi lea sa i vaaiga, Tuigamala. O matou o mai loa i le hall foi le ia a le Ao Siitia le taimi lena e fai ai faaaloaloga. Ua uma atu loa matou tala ae tu i luga le toeaina o Tuuu matua fai mai lana tala, na o se minute lava se i fai se tala a Tuuu. O lea la e nonofo ia aulotu ia e lua, ae fai loa le tala a Tuuu. Alu lava le tala, faamanuia mai loa ma Tuuu i le ulugalii fou. Ou fai atu loa i le matou i le alii lea, ioe, le tama lea, lau tama lea sa i lalo, aumai le lafo Tuuu. E avatu le lafo Tuuu ae faapea mai ia Ulu, Matafa, E leai e le i fai se matou lauga, ou fai atu, ua uma le tou taimi. Ua uma le tou taimi. Fai, fai loa le ma finauga ou fai atu, a e tali mai i lau fesili lea, o le a avatu le tou avanoa. Ua e le malie, e i ai se mea e te le malie i le taumafaiga a aiga lua? Mai leai, ua malie ou fai atu, ia ua uma. Leaga ua, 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 ua le ua tou tuua le avanoa ia Tuuu. A, e leai se avanoa, sa tatau ona faalava latou i le taimi e tuuai Tuuu i luga. A lea ua, ua faaavanoa e latou le avanoa, o i gā tonu lava lea e maua ai le avanoa o tagata foi i fafo i, i, i Malo, ae o Tuuu ia na alu atu foi lele, ia, o le mea tatou te masani ai. E alu atu lava foi le a alu atu lava le Tuuu ua laki, ia ua laki. Ae o tatou la i aulotu, e tatau ona tatou vaavaai lelei i le mea lea. Ioe, o fafo atu vaivai ma le Malo, o na e sao lelei. Afai e alu le, ia le malie i, i, i fafo, e alu ma ave le aumatagi. Tusa pe le aumatagi ae alu malaga ai loa e leai se aumatagi o alu, e alu ma ave le aumatagi. Ah. Kasi foi lea mea aua ne i galo. Leaga o le vaa o Tuisamau ma Aumatagi, o le vaa na taukailua. O silafia foi le mea na fai atu ai Mario, aua leaga e le tasi se mea. O atu tama foi ia o ma le isi mea i Lufilufi, tuu ai. Ah, i o atu le aula ma toe aumai le isi mea. E leaga fai atu ai loa lea o Malietoa sau e alu e taukailua le lua vaa ma Tuisamau. Ae manatua foi, na e te silafia lelei, tou te silafia le mea na maua ai le Tuisamau. Ioe. O lona uiga, o na o le vaa na taukailua. E, e, a o Tuisamau e alu atu ai ma Aumatagi. Leaga o Aumatagi o le kula o le Malietoa. A o le toafitu, o tootoo na. A. Lea e, e mafua ai Aumatagi ma le toafitu. Ioe. Ia, o, o le uiga o le tala, e, a o malamalama, e leai ma se mea foi lele. O le mea foi lea o le faatau e fai i tua a le aulotu, e na ona fesili lava i ai pe a faapea e fesili, ae a leai, e la i ai tala. Ua tasi le tau ma le faafitiga. A, o lea ua malie le Ekalesia e lafo mai ia te au, fai ai loa lea o le tala. A le o le o atu foi lele toe tau fai le faatau, o i ina lea e sese ai ma umi ai mea. Ia, e uiga e, o le taua ia o mea ia, ina ia nofo malamalama, aemaise lava fafo ia tatou. O matou, i fofoga e te silafia o le sea. A faapea o mea faasinoti, e alu ai le komiti tumau, e mulimuli ai le komiti tumau na te leo a le sea. E le mafai ona soona oso se tagata foi lele e faapea e fai e ia le tala i le mea lea e alu atu ai le sea. A le alu foi le komiti tumau, e ta te alu ai lava e vaai i le mea lea ne i te i ua oso ai se isi i le mea lea, e fai le tala lea. E leaga e uma e otegia ai ia matai o le sinoti, pe a faapea latou te le iloa leo le sea, le uiga lea o le mea lea. Pe a faapea e potopoto i le mea lea o le sinoti. E le mafai foi ona avea le avanoa i le lautele, ona o tofiga a le Ekalesia ua uma ona faamamalu. Aua leaga o pei o ona sa aua sa e lotu foi ia fofo sa e metotisi foi ia e malo lava e malo lava teine. Ua leva ona i ou kilagi i foi sa lotu ai ia ae malo lava le loomatua e leai se mea ae faafetai mo le polokalame ma le taulogologo. Ia, E manaia. Faafetai foi mo le faasoa. Faafetai tele. Ia, manuia tele le polokalame lenei. Fia alofa atu ai mea le Malo. Ia, faapena foi. Ia, tatou te feiloai. Ia, feiloai pea. Manuia le afiafi. Ia, faasoifua ia. Ia le po. Soifua ia. Le isi valaau faamolemole. Ia, talofa. Lagi. Ia, soifua manuia. Lau fetalaiga Leulumoega, ia, aemaise foi lau tofa Lofipo. Malo. Malo soifua Kaimua. Ou valaau atu. Malo lava le le faafoafoa mai o polokalame a si o tatou atunuu. Ua ka tele ia o mea ua ka vaai ai ua solo ai le faluti. O lau valaau atu, o na ua uma ona tofi le faatau o Samoa. Pei o le uiga o lau talanoa, le faatau sao a Samoa pe afai mo le nuu. A o le mea lea ua pei ua ua tele ai sina faavevesi laitiiti, ua tatou omai i fafo, lea foi e sao lava i lau foi lea talitonuga. O mea lea ua i ai tatou e sao lelei lava, o tatou aulotu o tatou ekalesia lava ia, o nuu foi ia i nei. A o le mea lea ou te talanoa ai au, o le faatau sao a Samoa, ua uma ona tofi e Fonoti. E, o Leulumoega lea na fai mai le fetalaiga ia Leulumoega, le susuga ia Lufilufi, susuga Tuisamau, ae falefa ia Asiata Tumua. O le tofiga lena o le faatau a Samoa. E le i faapea mai Fonoti e fetalaiga Leulumoega e sosoo ai lea ma Puleogo i Salafai. No. E na o Asiata e lavea i le mea lea, le tofiga lea o le faatau. Fetalaiga Leulumoega o le toatoa ma le fue. Susuga Lufilufi e lavea atoa ai ma matou i tua. Susuga ma Tuisamau, la lea e sao ai si fetalaiga lea na uma atu nei ia Mataofa. E le mafai, a oso le malie, e tauave lava le suafa lea, Auamatagi. Aua i le faataua lava lea a Samoa ia, pe a fai mo le nuu. Ae ua i ai le suiga e tatou i nei i Ausetalia ma Niu Sila, ona e le ni tatou nuu, a ua fai lava o tatou nuu ma tatou ma o tatou ekalesia, o tatou nuu foi na. E fai la i le va fealoaloai, e pei foi la lau au talanoa i le va fealoaloai lea i le faatau a Samoa. E fetalaiga lava Leulumoega, o Leulumoega e muai sooakia le faatau a Samoa. Tulou Samoa la e faafofoga mai i lau tala lea e fai atu. Lua, Lufilufi. Tolu, o Tuisamau. Ae fa le fa ia Asiata Tumua. Tulou lava Asiata. Ia i te ua ou faapea atu ua e tautalaitiiti, tulou. Leai. O lou foi gasogaasoga lea e te alu ai laga le faatau. Ae leai o le faatau a Samoa o Leulumoega e laga. Leulumoega e laga. Lua, tapa Leulumoega ia Lufilufi. A ioe Lufilufi e fai e Leulumoega le faatau, ave i ai. Tapa loa lea ia Tuisamau. Ae fai mai foi Tuisamau o lena. Ae tu ae ai la ma le Asiata lea. Ua tau maua mai Lofo lou au lea ma. A tu ifo ai le Asiata, na i ai le mavaega lena Fonoti Tofua, e tatau ona ave ia Asiata le faatau. Ona e ese mai, o le Tumua na e sau mai Savaii. Ae a fai le faatau o mea e fai ai mea a Savaii, e le lavea ai Asiata. E soli ai i lalo e Tuilagi ma Gamulauulu ma Saleaula ia Asiata. Faatoa fifiki lava Asiata i Upolu leaga o le Tumua. La'u lea talitonuga ma la'u au faimea na. Lea ou te faatulou atu ai i le uso foi a Asiata, tulou Asiata. Leai o le faamalamalamaga tonu lava lena. A o le mea ia e te tu soo ai lava oe ma e fetalai ai ma... O na e foi e manaia. Pe a iloa e nai matai o Leulumoega ma Tuisamau ma Lufilufi le alolofa ia te oe, na e alai na e maua. Moni lava lau tala e le pelo. Ae a na faapea e fai atu, e leai. Ia o le a e tu ae o lea e i ai Lufilufi. O le faatau a Samoa, o Leulumoega e luai laga le faatau. Ae tapa ia Lufilufi, uma Lufilufi o Tuisamau, uma Tuisamau, afai e leai se Asiata o i ai, ia, fai loa le faatau. Ae afai e filo e Asiata, o i ina la e tatau ona i ai se faaaloalo a Leulumoega. Ave ia Asiata ona e ese mai le Tumua lea mai Savaii. A, lou lea talitonuga vaivai malo ma Lofifo. Nga foi malamalama i ai le fetalaiga ia Mataafa, o le auala tonu lena le tatou faatau. Ae faafetai mo lou avanoa. Ia, ae faasoa ifo ia. Faafetai valaau mai, faafetai faasoa. Ia. Ia malo le afiafi. Faasoa ifo ia. Ia, faasoa ifo ia. Nei se tata valaau. Faatalofa i le valaau. Ia, talofa le paia o le polokalame lo falelua. Malo le soifua. Malo. Ia, malo foi le onosai. Faigata tele lua mataupu i lenei afiafi. Ua tau atu lau fesili. Lau fesili leaga mai le faigata lau fesili o le toeaina matua. O te faaluaina le fetalaiga ia Leulumoega i le mea o le tootoo alii. Leaga e tasi le mea lea e tupu i aso nei. O le a lava le atamai o le tulafale na tapena i le aso, a vaai atu loa i tootoo alii, ona seu loa lea o lona vaa. Ae leaga o le tele lava o isi mea ia e i ai nei tiga na vaai atu lava le tulafale o le tamalii ae fai lava ona o mea ia o ekalesia. A o foi tatou ia e i ai lava le tofa ma le faautautaga e fetuutuunai ai le ia le aso. Ia e sao, e sao lelei lava ua maota tauave lava ia Samoa i ekalesia i inei. Po o a foi mamalu o nuu ma itumalo i Samoa, ia ua maota tauave ai i ekalesia. Ia ua tauafia ai le pulega, pule ma tumua. O le fesili lea ou te tau fesili atu ai, ona o lea e faapea mai o tofiga fonoti ia Tumua. A o le a le tulaga sa i ai e le i tulai mai fonoti aua e fou le sau o le fonoti. A o le o Tumua o Leulumoega ua leva. Aua o le tala a tatou e pe sili le 300 400 ua tu le Malo o Leulumoega. O ai la na faatulagaga Tumua i ia, o lou lava talitonuga lea. E fou nei tofiga ia fonoti, a ua leva ona i ai Tumua ia Leulumoega. Ke iloa la pe sao lea mea i lau fetalaiga Vaivai Malo o le vaega lea. Aua o lea ou te faalogo atu nei o lea e alu i tofiga fonoti ia, ia mataulia e le i tulai mai ia Salamasina, ia sa i ai lava le tootoo o Leulumoega ia na tausia le tupu lea. E la mea na lea ou te tau faalogo foi lea faapea ua faatoa mamafi mai tofiga ia Tumua i le taimi o fonoti. Ia le mea lena lea e tau faaluafesasi ai lau tilotilo atu. A o le Tumua o Leulumoega lava ia ua leva ona i ai le Tumua lea, o le Tumua fetalai. A o le i oo mai tama nei. O le tulaga foi lea, e sao lelei lava. Aua e i ai le taimi e tatau lava ona felafoai foi le va nonofo o Tumua ma Pule. A o se mea foi e tupu ia Pule, tatau foi ona faaaloalo Tumua. E faapena le va faatau o le atunuu. E le faapea foi o le a faomalo lava i Tumua ia mea uma. E i ai foi le avafatafata i tulaga ia, ia lafo foi le, po o le a se mea e tupu i Tumua, tatau ona laga le faatau a Pule o latou e tali mai i le faaaloalo Tumua, e faapena foi la ia Pule ia Tumua. Ae pei o le tulaga lena lea ou te o le tofiga o le, ia, ona o tatou uma e tau i le suafa o le Asiata. Mataulia na fai i ai Tumua. A faitau la le tasi, tasi, lua, tolu, na fa i ai. A, pe a tatou faitau faapena le, ia, aua o le mea lena lea e faapea sa, ia mataulia foi o le vaa i malae. E tali lava ona toga i so o se malae. Le uiga lena o lau le tofiga lea o le, o le a foi le, o le falefa lea ia Asiata. E tali lava ona toga i so o se malae. Tu foi lona, lona tootoo i so o se malae ai Tumua ma Pule. Ae o talitonu foi e le faapea o le a le amanaia foi Asiata i le va Pule, leaga e ono i ai Pule ia Asiata. E tatau ona malamalama tatou lea e le o e ono i ai Pule ia Asiata i Savaii pe afai foi e alu faatau a Pule ono e tapuai ia tatou nei. Ia mataulia foi la le vaa o matou i Manono Vaivai, a lutaluta loa la le faatau a Tumua ma Pule, ia o le taimi loa lena o Aiga i le Tai, aua e pei lava o le uiga foi lele i le va faatau faapena. Ae pei e sao lelei lava ia le tofa, ua maota tauave Ekalesia. A vaai atu loa le faleupolu i le tootoo alii, pe saunoa se faifeau, ia aua e i ai foi se taimi e faifai lava saunoa le faifeau. Ia e le talafeagai la se aganuu le saunoa mai o tamalii ae toto atu le tulafale e faapena ona fai. Aua e i ai foi mea na tutupu i le matou Ekalesia. Ia la e faatau le Toleafoa ma isi suafa ma le Muliaga Tele, ia ae finau mai lava tulafale. Ia, ou fai atu loa, sole, o le a tau sese lava, a vaai atu loa ua faatau ia tamalii, e tapuai le tulafale ia ma. Ae faapena lava le aga, ae sao lelei lava ua maota tauave i Ekalesia. O le a le mea e fai ai le finagalo o le Ekalesia, o le Failautusi, ia ona tapa foi lea o le tapuaiga a le usoga ia Tumua ma Pule. E pei o sau fesoasoani atu ma se vaivaiga lea i le mataupu, ia ae faamalo lava foi ia te oulua e lua vaa seelua aemaise foi le matua fetalai, ia mo le polokalame i afiafi. O mea uma lava e fai i luga o le alofa. Ia, e fai foi i luga o le matau i le Atua ma le alofa, e fai uma ai lava. E le faumalo foi se isi i sona silafia ma sona iloa. Ia, e pei o se vaivaiga lea ia manuia foi lau fetalaiga Leulumoega o e au mauga ai. Ia. Faapena foi, Maopu. Ia, aemaise foi ia Saleaula ma Ale, kai. Ia Taito, manuia foi lenei po, faafetai. Ia le po. Soifua. Alo. Soifua ia. Kaiko. Tatou valaau. Kaiko. Ia. Ia. Kaiko. Ia. Masalo nga ke silasila ifo nga o send aku le message lau ona o vai aku kiki ape mai lau laptop. Ona le ese le mea lea ke sumo koe le o le falimalo. A. Ia, lelei. Le valaau e gafatia i lau laptop le ia inge ke ua sa. Tatou valaau mulimuli lena. Valaau mulimuli lena. Ia. Ia, o lelei o le tatou valaau mulimuli lea, Vaivai. Tai. Ia, ia. Ia, faatalofa le valaau. Ia, faatalofa atu le lua sa selua. Oi, soifua manuia. O lea ua ua mai a lo matua o le polokalame. Ia, ae tainane foi le afioga i le Matua Taulagi po o le Susuga i le Alii Aoao. Malo le tauasoa. Malo le soifua. Ua. Lofi. Sa taugofie le mataupu i lenei po. Sa kili alo. Ae le o ni mataupu fou o mataupu ua leva. Moi. Ua loa foi le faafofoga a le atunuu. Ia, o nei lava le faatau. O Samoa foi ua uma ona tofi. O nei tofiga e le toe suia e se isi. A o le a le mea lea ua i ai? O le a le mea lea ua i ai? Ua solo le falute. Ua sui. Ua sui le fia popoto ma le fia iloa ma le fia faimea. Ioe. Mea faapena lea ua i ai le atunuu ua leai se mamalu. Tuga o ekalesia, o nuu, e oo foi i aiga latou. Ae taua tele le polokalama o le vao filifili e lafo aso atu ai le atunuu ia ma aumai foi se tou finagalo. Pei ona tatou talatalanoa ai lea vaiaso ma lea vaiaso e faalogologo lava ma. Fai lava. Ae o le soso atu la lau fili. Ae vaai oe i sa mai lui ai ai so vai se laka i ngai pali. Alofa atu lau fili. Alofa fili. Ae manuia le po, alofa atu. Tai. Ia, Soifua. soifua ia. Ia, lafo atu le vaa seelua, malo le pale, vaivai ma le malo, malo po, malo mo nei po. Ia, ia, ou te talitonu ua ua lamalama faaiu le tatou polokalame i lenei afiafi. E momoli atu le agaga faafetai ia i latou foi i tupu tamalii o le atunuu faapea foi faletua ma tausi sa maua mai lo latou sao i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae talu ai ua utiuti le tatou taimi, ia, ou te manatu e pei lava upu masani o le tatou polokalame le aoaia e le vaofilifili o Samoa le mamalu o le atunuu. Ie. Mai o lou finagalo ma e faasoa mai ma so matou manatu, se finagalo vaivai ma le Malo ma sou manatu, ia, o tatou lena. Afai e i ai se aoga ma taua, ia, faafetai. Ae afai foi e le aoga ma taua i se tasi, ia, faatafea le auau, e ia upu masani, o nai toeaiina matutua o failangi folauga. Ai. Le mea la lea, le atunuu e, ia, o le tatou polokalame lena o lenei afiafi. Talitonu foi ua lamalama faaiu faaiuga o lenei tausaga, ia, avatu e le Atua lou soifua ma so matou ola ia aulia le tatou polokalame mo lena vaiaso fou. Ia mai lenei taimi ia mai le vaivai ma le Malo ma lou nei faatauvaa, ia, manuia malologa le afiafi, faasoifua ia.